Malawi Today. Natu ali mdziko lija la Morocco kumene ndithu ali nawo mu mpikisano wa atsikana mu mpiratu wa miyendo. Ndiye poyamba anagonjetsa Nigeria, kenaka agonjetsa Egypt. Kusonza kuti ayi dzina la Malawi kumene kuli kutchulidwa ndi anthu ochuluka. Ena alikale konko ndiye lero mnyumba ya malamulo nkhaniyo inatuluka. Amene anakhala ngati kuyambitsa anali whip wa opposition amene wandi Monica Changana muno anadzatera kuti kodi nanga situombako mmanja kwaombera atsikana awo. Ndi speaker anadzatera kuti ayi nzofunikiradi kuti tonse timirire tafunire zabwino atsikana athu. Ndiye kenaka anadzayimiriranso anduna amene amaona za chisamaliro cha anthu. Amenewa ndi Amere Navicha amene anadzabweranso ndi pempho kuti tsono to atsikana ndi uko kodi achita bwino. Kodi sizingatheke ma MP achizimayi alowere komweko kuti akayipatse moto kumeneko. Ndiye funso kuti kodi ganizo limeneli nokoma kapena ayi. So maganizo anu ndi otani pa nkhani imeneyo kuti amayi amene ndi ma MP apite ku Morocco kumeneko akachemerere komanso kwalimbikitsa atsikana. Ganizo limenelo nolondola kapena ayi. Maganizo anu mukuti bwanji? Chidziro chino tione kuti kodi tilowere kuti. Ine ndi Robert Kalindiza, tiye tikhalire limodzi mpaka kumapeto tione kuti kodi chidziro chino tiyamba ndi ndani. Hello. Tayambaso ndi amayi amene. Muli bwanji? Mukwezeko mawu pang'ono. Mukuimbira kuti tikumbutseni dzina lija. Ine ndi Hendrina Chilo ndiimbira Kawale. Ku Kawale kuli Longwe. Hendrina Chilo. Chabwino. Mwaiva nkhani ati? Taiva. Ndi imeneyo tu akuti ma MP achizimayi apita akayipetse moto kumeneko. Watu akayipetse moto. Foti wakapita akayipetsa moto sese limakhala kuno kuti lipo kumastandi kuonera kuti anthu amene wakayipatsa moto sese kuno tikusangalala. Good. Ndithu. No, ife tikuthokozeni chifukwa cha maganizo anu madzulo ano. Tathokoza kwambiri timayinyadira. Zikomo. Hello, muli bwanji? Bwino, ino muli bwanji? Ayi tilipo tafika kuti chidziro chino. Mwafika ku Eutini kumzimba uko. Eutini kumzimba. Abota takulandirani. Zikomo kwambiri. Nkhani ndi imeneyo kuti ma MP achizimayi afuna akayipatse moto ku Morocco. Ngati yotaiva. Chabwino. Maveseraso. Oho. Komano ndimaona ngati ndikwabwino. Ngati anga ayuze ndalama za mtumba mwawo. Za mtumba mwawo? Osati za boma ayi. Oho. Chikwachi bwana chijamba uchuluka kwambiri. Zulo ndapita kuchipatala. Pesa mankhwala akuti mankhwala kulibe. Tikaenda paseu misongo tikumadwa day. Nde munthu wina kungozuka ati kachemere timu ku Morocco kutinga misongo ya boma. Pamene popo ndiye sindogwira nazo. Pano ngati ali ndi chiganizo choti atha kupita kugwisa chilo ndalama za mtumba mawo zabwinobwino. Vuto tilibe atha kunyamuka onse apite. Chabwino. Ngati akuona kuti iwo atha kukwanisa kupita kumene koko. Kuti agwisa chilo misongo ya Malawi ndi chibwala chachikulu. Ati ngati zingakhale choncho zikhala zopweteka kwambiri. Koma ngati akagwisa chilo za mtumba mawo atha kunyamuka ndege kuzaza vuto palibe. Koma zaboma ayi. Zaboma maganiza. Ati pangisa kuti mikwiyo ipitirire simati kukhuta zabwinobwino. Komano mankhwala muzipatala mulipo. Pano weniweni akuti iyaye mukagule. Aspirini iyaye mukagule. Nde wina angopanga haya ndege basi ati eni tikachemere timu. Sizingomvera pawene sipomwepa kuti akusoba akabwera afika naja ayitane abange nawo phwando. Koma osati kuti apite Kongo akachemere mamiliyoni ambiri mankhwala kusolve zipatala zopweteka ka. Za mtumba mwawo zabwinobwino ndi pamene popo ndibe vuto atha kupita. Chabwino. Zikomo. No, tithokoze kwambiri Abota kuchokera ku Eutini. Zikomo kwambiri. Zikomo.
Hello muli bwanji? Singina baino. Tafika kuti madzulo ano? Kona kuyonga kunchezi. Kunchezi muli bwanji? Ndibwera muli bwanji. Tilipo nkhani ndimeneyo muli ndi 1 minute maganizo anu ndi otani? Maganizo anga atwagwiza ndi amene atha kuyankhula pamene popo. Kuti agwiritse ntchito za mthumba mwawo. Oho. Ifasizoona zimenezozo ndiwo inonali sangala josangala ona zodakwanisa zaka 62. Ndi sinakonderere basi azimayi azichokapo azipita kumene wochapi kwachemera mpira zogwira zimenezi. Kukalimbikitsa atsikana ngasi akuchita bwino. Kulimbikitsa kodolo kungona kuti walimbikitsa adatula nyamuke. Even watabwera kuti alimbikitsa wapatsa moto. Zinthu zolimbikitsa zambiri wapatsa mphatso osati ungochemerera kuti basi ndapita ukachemerera basi zogwira zimene zikuona nga ndrama zambirimbiri. Ine anthufe vaujeni sidasangana ujeni kuti lakwanisizaka 62 zogwira zimenezozo. Zogwira zimenezozo koma ilili tikusamala kuti kwambiri ndalama. Silukoza maulendo ofunikira silukoza. Kusosa chuma. Leo mwosa jankula zotakagula ngaliweza masungo beda kujeni kumoloko basongo yemerera mpira. Yosagwira imeneyo. Ayuze za mthumba mwawo. Chabwino. Kituje wamene na ndamene. No takuthokozani kuchokera kunchezi. Ziko mwambiri. Zikomo. Hello muli bwanji? Hello. Hello muli bwanji? Hello, tili bwino kainuyo. Tili bwino, tili kuti madzulo ano? Kudedzatu. Mbali iti kudedza? Kudedza kumandala paboma. Pomwe paboma? Tathokoza kaya madzulo ano mawu anu ndi otani pa nkhani imeneyi? Ine nkhani imeneyo yotu sikundisangalatsa. Bwa? Ndati nkugwiritsa ntchito ndati nkupita iwo wapite ma-MP achizimayi wapite kumagwiritsa ntchito ndrama ya mthumba mwawo. Asagwiritse ntchito misonkho ya Malawi. Ndasangasibwa ndi ganizo la bambo aja unena kuti mama kuti ndramazo akagule mankhwala mzipatala akupanga ndrama kuti apange transport yokaonera mpira yokachemera mpira sizoonani. Sakukonda dziko lawo. Chabwino. Ndithudi. Nawonso paja ndi Amalawi itu. Kozi ndi Amalawi koma agwiritse ntchito ndrama za mthumba mwawo. Chimodzimodzi munthu ukafuna kupita kulilongo ukashopa. Timatenga ndrama za mthumba mwathu. Ndeyonso kokwa ukasangalala. Chabwino. Ndithudi olo ukabwera mpira onera kuti kuli bullet ukaswera kudedza stadium. Akublantyre amagwiritsa ntchito transport yawo. Yetu. Takuthokozani paja dzina lija nda? Ndayenda kuno kudedza. Tathokoza kwambiri moni kumeneko. Zikomo kwambiri. Kumabushi moni kumabushi. Wafika kuno bwino kwakataka minga kuzipereka. Zikomo. Hello muli bwanji? Ndibwera muli bwanji sa? Tilipo nkuti tafika pano. Ulilo ngori ku 25. Kuli bwanji ku 25? Uli bwino uli bwana. Nkhani ndi imeneyo titani? Yakhuta ro ameneyo. Mwati bwa? Akhuta. Muli pa atu muli pa Akhuta ameneyo. Paja anawonjezera atandi mara kuda njesu wikine. Yachepa wasije? Bwanjiso? Yachepa? Sindikudziwa ine CMP. Yakhuta ameneyo. Paja kunawerenga malembo kuti fomu itasangalala idakatengazo mazikhoza mkachisi ukachitira ukapangira phwando ndizimafuna pakaiwota. Alibe manyaza ndi ganizo chabe, ndi ganizo chabe. Ora mombera manjanthu nameneko. Inuyo zowalimbikitsa atsikanawo sizikukusangalatsani? Alimbikise mwana alimbikise. Ndana mene sakuisa bora. Ndipo pasakhala setigazore oro bizongo ya kunama amene palibe chimezo zwayo. Chabwino. Achimwe tango dzuka nimbire kuchipata mukamvemo.
mena kakubulira niso sina kona roa siya wiki ine jao njezereja kumasa na zicha libe manyazi kwa banga zina zirwa nasabi uwe wakutoa funa samani juma jaboma ndomoza haku zuka kuma wano dogo pusa gazimene ai pepani ai ngane kodira drama zime atezingira zinota marasa ziwe kumosha rizingari zimene ai ai ngatakuta asamuka azizira akaoneza chita zina mukakhala pa wireless chonchi kumasefa mawu ai zimapeteka anthu amene tili kuusise ife mene tili kuusira mene kumva usiwo komene akuli kumoto sakumva lwayi pepani ife mene tili kuusina mene kumva kuwawo tiko ndikuli uche kumene mpachiro mpaka nalero sakuzotiko ndikuli uchayi chabwino ndipo uthenga umve bwino kwambiri kana akakumana basipika na mukamve kula kwa mkumba zimene amala kulondola kubwizi chabwino anazicho akile manyazi bola mtazina ndipaka asabwereza sopile mene hayi no ndikuthokozeni ku area 25 zikomo hello muli bwanji tilipo ino muli bwanji ai tilipo mwayamba mwamphamvu nkuti uko kuno ndi kuli longwe ku area 23 ku area 23 muli bwanji ndili bwino kaini muli bwanji tikumbutseniso dzina licha Mr. Isa ku area 44 inu ndi Mr. Isa ku area 44 yes nadzamva ngati muti ku 23 ndi zona ni 23 omweyo ai chabwino ndithatso mawu anu ndi otani ine ndimaganiza kuti akarango walimbikitsa kuti atsika nawo ango asunkhira kandrama chabwino ngati kuwapanga motivate yeti okay osati zopita kumene kwako ayi koma kandalama kuti mukati mwawina game itukwatsa ndrama mwakuti aliyense kuti anthu akapita kumene kwako palibe phindu imene apezepo atsika nawo ndi molaro chabe kuti atsikana agwire bwino ntchito ndi mphamvu atsire bwino pakhala kenaka kungowathandiza kuti mukati mwawina game yanu kandi Zambia tikupatsana aliyense mwakuti atsirera bwino koposa kuti anthu apite kumeneko ndipatso kwe no ndikuthokozeni kwambiri kuchokera ku area 23 moyandikana ndi ku 44 yes zikomo hello muli bwanji muli bwanji wakulu muli bwanji ai tili bwino tafika kuti madzulo ano hello network yativuta mutilipezanso kanthawi kena muli bwanji tili bwino muli bwanji wawa ai tilipo takulandirani zikomo kwambiri kaya nthupi nthupi mwabwino kamphepo kayaziyazi akapanyanja makalonga nyungwe apa chabwino chipasula kondowe ine akondowe mawu anu ndi otani madzulo ano nzabwino kwambiri zimene azimayiwa aganiza zoti akakote timu iyi chabwino koma sangamvere chisoni Malawi kuti Malawi kugula fetereza pa 210,000 mmalo moti atenge ndalamazo apereke kwa Malawi aguleko pa 110,000 basango ononga kwera zindege mpaka ukaonera mpira uku kodi sangamvere chisoni Malawi kuti muzipata mkusowa magloves angotenga kwa ndalama zoti apereke ndege munthu mmodzi agulire magloves mchipatala kodi anthu akubalira kunyumba kodi kukumakoma kwambiri kuti mpaka kuiwala mavuto anthu amene anatuma kumeneko chonde ngati kuli kusangalala tisangalaleni limodzi chifukwa tonse tikungoonera mpira pa TV kuli achina Jomo kuja amene aja kuipasa ukali moto chabwino kuli akulu ambiri akuipasa kale moto nde chosalaso chimene asiyako ku Malawi kuti mpaka azimayi wanyamuka akaipaseso moto wachani komanso mmene mukuonera mchithuzimu tikuonanso mkulu wina munthu wa bambo amenewo ndi president wa masewera ampira mdziko muno Afritu Tuhaiya ali komweko nde asalaso ndi atiwo kuti akapereke moto kodi sangati mvere chisoni Malawi sitina atumase kuti ndalama zotigwirisire ntchito mzofunikira kwambiri
Okay, ngati wo akufuna kuti asikana athuwa awayamikire pa ntchito yomwe akuchita. Asira nje kuti ndalamazo asunge akabwera azapasire pa airport. Oho. Atimveni chisoni. Sitikuwakhomerera koma ndalama imene akufuna kuyuzayo ngati ili ya mthumba mwawo auluke ndegero. Koma ngati ili msonkho yathu imene kuti dulai chonde ipite mzipatala, ipite kufetereza. Chabwino. Zikomo kwambiri wa. Tithokoze kuchokera ku Karonga. Zikomo kwambiri. Zikomo. Zikomo. Yes. Hello, muli bwanji? Hello. Muli bwanji? Muli bwanji bambo? Ayi tili bwino, tathokoza kuti mayi mwayimba. Ayi zikomo kwambiri. Mukuimbira ku? Ndaleni kuimbira ku area 27 kuno ku Lilongwe. Kuti ku 27 ndi mbalizi? Mbali yakutezu kusosa limo. Wonse wasalima udutsa pakanengo. No kuzani rubambo. Mawu anu ndi otani chidziro chino? Koma tunkani saname rinendo yanikuta ko basi ngani zimayi ngarazimaya zangaoso. Tinodziwa kuti ngarazimai makolo yodziwa mavuto ifwa zimayi limanena kuti ndiwodziwa mavuto mmakomomo. Koma no zikudabwitsa kuti azimayi yodziwa mavuto bitu kumaganiza zonena kuti akachemelele mpira ku moyoko malomodi angokoza kamphatsoko kuti anawo akabwera adzayamikire mmene asewelela mpira. Yeah. Ndipoti kayang'ana mavuto ndiko munomoni ambiri anthu vuto lake akungoyang'ana pasima basi. Akuyang'ana pacha? Pasima ari kuti akuti kulisima basi sima akuti anthu akudya akukhuta. Koma no perereza amene akudulira akukhula kwambiri alimiti kulira kwambiri olo mbewu panoko zidakali mmakomo mutukani kogulitsa kusowa misika ndalama ikusowa business sizikuyenda teno vuto limene lidakula zathuwa akakhala kuti ali pa mpandomu amayiwala mavuto amene malawi akukumana nawo. Amangoona iwo mmene umwalili ndalama mmene umwalili zona ngatenge ndalama basi wangochemerera mpira basi. Zosakhala bwino zimene zozo. Ne zimene zozo sanane uyang'ana mzipatala mukapita mankhwala kuti kaguleni kupita sokogula koma kulaizeri munso mankhwala akumasowa osapeza koma sopeze konena kuti iwomweyo pajampanena kuti katikalowa ifeyo mankhwala adzapezeka mzipatala koma panopo mzipatalamo mankhwala adzasakupezeka kuti ndalama imeneyo sangathandizeko mankhwala mzipatalamo mavuto amene anthu akukumana nawo asangoyang'ana kusima kokha iyayi. Oho. Ayang'aneso mavuto amene tikukumana nawo anthu. Chabwino. Ndalama imeneyo bwanji atagwiritsa ntchito ina yake kapena ngati angapite maganizo ngati ya ena amene tawabva kuti mwina agwiritse ntchito ndalama za m'matumba mwawo koma ifeso ngati amalawi sitingazindikire kuti kodi agwiritsadi zawo za m'matumba mwawo kapena atenga zomwezo zatuzo kuti ngadziwe pamenepo. Oho. Imene ilipo yongoti akhale asapiteko. Oho. Awakozere mphatso atsikana akabwera adzathokoze. Chabwino. Bali iwo amanena sonena kuti akusunga iwo ujeni yawoyo jani nje chipani chawocho nchosunga ndalama sakufuna kumaononga ndalama kuyenda iyayi ndeye kuyenda lero akupita kumoloko sikuyenda. Kumene kokoso nikuyenda nikuononga ndalama kumeneko. Ayi tsono tu azimayiwo akati apita kumolokoko ndi azimayi azipani zonse MCP UTM kaya PP DPP azimayi onse amene ndi ma MP amenewo sikuti azimayi ake ndi a DPP ayi koma ndi ma MP onse achizimayi. Pamene paruti kubva ndithu sikuti wana sankhako kuti apita na DPP okhayi. Chabwino. Koma tanena kuti anzathu akalowa mjeni akakhala m'mipando omweti amayiwala mavuto ya anthu amene mmene tikukumana nawo kunja kuno. Ndalama imeneyo akanapititsa mwina mchipatala kukagula mankhwala. Chabwino. Kapena upangawo mapulani onena kuti kodalimiwa kudalime chaka chinabve bwino zikhale bwanji mafereleza. Ifunga kudula fereleza 250 280 fereleza thumba. Kuti munthu ukwanitse pamene vopo kodi sangatiganizire. Ayi chabwino.
kusiyana nkubira kumoloko Ayi chabwino unonga basi kukwela ndege basi ubira kumene koko maganizanga naye amene wanthu amene asabireko kumene koko chabwino ya ayi tikuthokozeni kuchokera ku Mchezi zikomo kwambiri babo zikomo tasangalale kuti anthu amene wazimvetsera maganizo a anthu chabwino yazizichita zimene aziwalenga zinthu zokuti kuti nangati amene akana tikhaleni chabwino ya inuyo tikumbutseni dzina lija ndinu mayinda ine mayi Khuluchu kuno ku Mchezi tathokoza mayi Khuluchu ku area 27 ndedi ku 27 kulilongo zikomo zikomo hello muli bwanji ndibwino muli bwanji ayi tilipo tafika kuti chidzulo chino madzulo anoru muli kuno kuponera kwa Khwema mudzi mwa Khwema tiyedzole oyi kwa Khwema ndakudziwa ndithu bwana wanga mawu anu ndi otani madzulo ano mawu yanga yonena kuti ganizo la nduna awo ndilolondola ndithu ndilabwino chabwino ya koma no tikatengera mnyengo imene tikudutsamo mnyengo imene Malawi pano pakudutsamo chikhozo khala chopanda nzeru chosaveka kuti aphungu anyamuke pano azipita kumoloko just ungohonerera mpira chabwino tidaona mavuto amene pa ground alipo tili kusowa mwina kwa ndalama zakunja kumene sereza niwokwera mtengo zinthu ndizile nzovuta kuti anthu akumuda zifikire mwina ngati aphunguwo ndalama zimene agwise ntchito nzammarumba mwawo kapena zimene amanena anthu nawo nzammarumba mwawo atero koma ngati ili mitsonkho ayi ndalamazo aziponye ku ntchito zina ngati kuchipatala kapena ku ulimi kuti zilipindulire chabwino nimaona mthunzi kuti kuli kale afuliti kuti a president afamu chani mwina nokwanira amene alulimira yenase kunoku tatimvizachemelere mwina akabwera azimayiwo amene chabwino maganizo anga amene chidzulo chino kuno kumponera kwa Khwema kudowa tithokoze kwa Khwema kuti munabwera chidzulo chino zikomo kwambiri zikomo hello muli bwanji zibwino muli bwanji wawa tilipo kaya chidzulo chino moyo uli bwa wathanzi kaya kumeneko ayi tilipo alida zikomo kwambiri kodi fone yanu sitha ma units eti nanga munthu ukakhala lead of house tende kuti wena chithandizama kupatsa chabwino peda nkhangati atende kuti wena anthu akufuna kwabwino amathandizira chabwino inde ayi ndipempheretu kuti alida leloli musadutse 2 minutes iya alida chabwino ndikudulani wakhala milandu kaya madzulo nkhani itu ndimeneyo kuti timu ya mpira wa atsikana wa miyendo ikuchita bwino kwambiri ndiye ku parliament inatuluka akutero kuti abwanji ma MP achizimayi apite kumeneko akayipatse moto akalimbikitsa atsikanawo poti nangasiyawa ndi azimayi awonso ndi atsikana ndiye kuti akhoza kukava bwino kuti ma MP achizimayi atilondola kuno kuti apitilirebe kuchita bwino kaya pamenepo mwapaona bwanji zikomo kwambiri kodi kupita kumeneko ma MP akatuluka kukakhala alawasi yawo kapena angopita ngati munthu ngangopita ndi adzikaje chiyani ikaya asapite ngati boma lingononge mitsonkho ya Malawi nkupatsa aphungu ochepa sipoyenera chabwino chifukwa dziko linoli panopa aliyense akudandaula nkhani ya ndalama ndiyesa ngati ndalama boma lidapereka kale atsikana wapite kumene akusewerako ndiyesa angapangenso ina timu ya anthu sate kapena anthu 8 mmene alili aphungu achizimayi nkwatumiza kumeneko mposatheka alipo 47 itu basi ndiye mwaona atsikana pomwe mgiraundi amalowa 9 atsikana amalowa nga 9 amalowa 9 nde iya amalowa tu 11 amasala sikisi wodi ayi ndi mchimodzimodzi wa anyamata atu 11 mchimodzimodzi wa anyamata amalowa 7 mbali imodzi kwina kusa 7 ayi 11 kodi wa miyendo ndiye ku parliament kwadakanena kuti popeza timu ya atsikana yochita bwino mpira wa miyendo
amenyane babingu anyamara ata adzasewelera limodzi anyamara vefremu yachimuna vefremu yachikazi adakwebane vionekaya nangasi mwina nkumachulutso yankula pamene anthu amuna panopa mpira omakanika oho koma zona aphungu akhozotuluka kumene kwa 47 nkulenga ndalama zaboma nkumapita kumene kuli asikana amene akukasewera mpira nnaona ngati kwa ineyo mposa kwanina kuli bwino ndalama zimene angononge pamenepo popeza ferelezo wafika 205,000 ndalama zimenezo banja apatse makampani amene agulitsa fereleza tigule fereleza mochipa ndi mbewu chabwino chifukwa kumeneko kukhura kumene akupangana kuti ayi tichitedza kuti tikonerere kumene pamene afuna onongezo ndalama za Malawi. Oho. Koma ndalama zimenezo ngati zasowa kuopita malomo opatsa ine ndekha angopereka makampani afereleza chabwino kuti ifeyo fereleza ndi mbewu yachimanga ubwera ulimi kutsogoloku tamba kale kusosa ndi tilibe poti tigwire ndalama zimenezo ngati alibe nazo ntchito apereka makampani chabwino chifukwa kuti akaseweretsa anthu 47 anthu aja akulandira kale ndalama pamene akakalowa parliament ndi ndalama mmuti mwawo ndi awa onjezereso zina iwowo ngati ndani m'Malawi muno tidawasankha ndife ndife amene dawasankha afe samazinyike iwona amasangala azimulandira zimene ndi uja amamwa ku parliament uja zidakwanira zimene zija oho koma izizi zampirazi awasiye amene amasapota azisapota kuti timu inja ku Malawi tosefe zisangalala koma malomo osangalala ndi anthu 47 akasangalale mozola muyezo akalandireso ndalama mpo 24 miliyoni ya wanthu izunzika kodi pamenepa zalowa sanjeti sisanje koma kukamba chuchuchu chifukwa zinazi lisamalowetse chibwana chabwino pamalawi pano sipali bwino wina aliyese akudandaula nkhani ya ndalama ndiye koma silingapange zinthu zakuti iwo aja akasangalase anthu 47 ali ndi mabanja wawo kumeneko akhozopita mabanja wawo ndiye kuti ndi pafupifupi 54 apita soti mabanja awonso ya anthu 20 chakuti miliyoni ndiye ine naona kuti iwo asachite ngati ndalamazo zanyalenyesa kwambiri azipereke makampani kapena apereke makampani asopo tizigula sopoyu mochipa ngati muja tidalili 2014 2019 chabwino koma kuti akhozowononga chuma cha dziko zamasewera ampira anthu aja amalipirira kale matikiti andege ndalama zambiri ndimamva kuti ngati mmene yochitira bwino chonchomwe akabwera kuno ndiye kuti aliyese ndi malo oti amangepo nyumba ifeyo tisanagonekonso mwina nyumba za mageti ndi amapatsa malewo aja ukhangati ndiye anu ake nthaka Malawi weniweni ife amene sitidziwosera mpira kodi dziko lidzatipatsa yani orosamusite fereleza amatimana ndi ife kuti ndife Malawi adzatitani ifuna naona kuti mpovura kuti anthu ochepa azisangalala mmalomo osangalatsa dziko lonse ineyo tunatero alida ndikuyamikireni kuti mwamveradi kuti lero muyankhula pang'ono ine ndangomvera mtsogolera tikhala chitsanzo chabwino ngati mmene alilipo Profesa Mutharika kufatsa leo tele ngati lokwantukwane iye alipe chabwino anguti wanenu mudziwa chiyani boma limafunika akuluakulu kuti lizenda bwino mmene zinthu zilili aha no tikuthokozeni kwambiri Amaseko kuchokera ku Kasungu karibu kwa Masima ayi tisungireni tisasakaya pali mazira kabichi nyemba ayi tibwera zamakulu kuti mwina tizikhala mthanzi ifo ndimaonezuyo mmene mulili ndamagawa anthu athanzi ntakadzabwera kwa ine pamene mudzaonera kuti wadadzwamba chibale ayi tidzakuyitanani zikomo kwambiri ayi zikomo tipumulirako pang'ono tikabweranso tikhale tikupitirirabe kulandira ma 10 folo osiyanasiyana tione ngati palinso mwayi oti titha kuchezanso ndi anthu amayiko ena ngati mafoni amene wafike ife nkulekeranji kuyankhanso amenewo pano tipumulireko tibweranso posachedwa landireninso kulikonse kumene muli pafupi ndikane mawaluntha
ine ndi Robert Kalindiza. Chidzulo chino tikukambirana tu nkhani ya atsikana athu amene akuchita bwino kwambiri ku Morocco. Anagonjetsa Nigeria, kudzagonjetsanso Egypt. Ndekuti mu grupu yawoyo ndi amene ali pa top. Ndekuti maso ali kumeneko. Lachitatu lino akhala kumana ndi Zambia. Ndi mu nyumba ya malamulo aphungu anakambirana nako za nkhani imeneyo, moti mpaka nduna amene amaona za chisamaliro cha anthu anatero kuti ife ndiye makolotu, bwanji tilondole uko tikachemerere nkwapatsa moni kwalimbikitsa kuti ayi mwakweza mbendera ya dziko tili nanu limodzi. Ndiye nkhani tuli lero. Maganizo anu ndi otani? Titha kuwerenganso message apa kuti ndine ZB Nkonkha kuchokera ku Mchinji. Akutero kuti Mr. Kalindiza topic mabweretsayo ndi yabwino, koma ndalamazo ma MPO azitenga kuti ngati akulephera kutionetsa mpirawo pa TV ya boma. Ku Zambia komweko akumaonetsa anthu pa TV yawo, ndiye kumeneko asapite. Ankonkha amene ndi Ankonkha kuchokera ku Mchinji akuti Malawi ikulephera kumaonetsa mpirawo pa TV kandi pa MBC ngasiza boma zimenezo. Nde ngati akulephera kuonetsa pamene popo ndi akanyamuke bwanji. Awa ndi Ankonkha kuchokera ku Mchinji. Tikupitirirabe kulandira mafoni anu. Imbani ndithu foni, ife tili pano chifukwa cha inuyo, tione kuti kodi zikhale motani. Hello. Atitalikira amenewo. Hello. Muli bwanji? Tili bwino, muli bwanji? Ayi tilipo. Tafika kuti madzulo ano? Kuna Tenje kuli Longwe komwe. Kuli bwanji kuna Tenje? Kuli bwino kaya kumeneko. Ayi kunonso tilipo. Tiyamikire. Nkhani madzulo ano ndi imeneyo. Maganizo anu ndi otani? Maganizo tu apo misonkho ya Malawi ndikungoona ngopangira zimenezo. Ndithu chabwino. Oro nafunika ndithu maganizo apereka ndabwino utakayichemerere, koma nafunika kuti ayuze personal budget. Ndithu chabwino. No, tikuthokozeni kuna Tenje kuti tagwirana madzulo ano. Zikomo kwambiri. Zikomo. Hello, muli bwanji? Ndibwino bwanji. Ayi tilipo. Tafika kuti madzulo ano? Umuro maswera kuntakataka wakafulama. Kuntakataka? Inde. Mudzi wakafulama? Wakafulama weniweni wamwe kwagulu kwa Nkobwe kumene. Komwe kwa Nkobwe? Inde. Mwapatsa moni Nkobwe? Zikomo kwambiri Kalindiza. Tikumbutseni dzina lija. Ine yapita ndalama. Ndalama moyo uli bwanji? Moyo uli bwino kaya kumeneko. Ayi tilipo. Zikomo kwambiri. Maganizo anu tiotani chidzulo chino? Maganizo anga ngoti ziganizo zimene akuzanu nazo zabwino. Koma ngakhale zine ngofunika dzanga na sikomwe situation vanova ilili. Chabwino. Nditudi. No, tikuthokoza. Ndiyefuna kwalimbikitsade atsikana mpirawo. Ndiyefuna kwambiri. Chabwino. Komanso wafunika kuti wakreso anu ake ngati ama-MP aja izimayi aja akreso ndikuthekera kwawo wapeka ngati mphoto walimbikitsa atsikana aja. Nditudi atsukulezi. No, tikuthokozeni kwambiri kuchokera kwa Kafulama komwe kuntakataka kudedza. Zikomo kwambiri Kalindiza. Mukhale ndi madzulo abwino. Zikomo. Titengenso ena apa tione kuti tili ndi ndani apa. Hello. Ife tumoyo kaya kumeneko? Tsitsani kanema, tsitsani TV. Mwatalikireti? Zikomo. Tili kuti madzulo ano? Kwa Chisapu kuli bwa? Kwabwino kwa umeneko. Nkhani ndi imeneyo tu mukuti bwanji? Ineyo ndi mwana wa skulu. Inuyo? Ine ndi mwana wa skulu. Ndupita ku skulu kumikulu. Mupita ku skulu kuti? University. Oho. Ndiyeni ku university atikwezera fees paka afika 1.3 million. Eh. Nde mama mori
chisa mafiza ku sukulu ndi anthu azipitaso azikachemera ndalama zoti atilipire ku sukulu apita nazo kuti. Oho. Ndi zimenezozo ndikuona ngati ndizongoononga chabe chifukwa bola nakati pasafire ndalama zathu atilipire ku sukulu tiphunzire. Koma ngati ndalamazo zasowa kulowera amene akopeza zimene azochita. Chabwino. Ndithu munthu wankulu. Mudayamba kale ku sukuluko? Aluyamba kumene baba. Oh, chabwino. Ndithu. Ayi abomawo ava. Chabwino. Zikomo. Zikomo. Hello. Hello. Muli bwa? Ibwino kana malume. Tilipo ankolo, tili kuti pano? Mafika ku Mwanza. Kuli bwanji ku Mwanza? Mwanza tu kwabwino. Tobe kwako. No, ndakuthokozani kuti simutisiya tokha. Ayi nesinga kusiyeni ngati nkubala mali zapa mulira limodzi. Musatero? Bacha kumatenga mmodzi ira kumatenga oyankhula ine akumakusiyana kumakonderaso. Kodi? Yavena nzatu mulika mtengo amakulekani. Iya amaona kamwa imene tulutsa zotero kamwa. Kodi kamwa ngati mujeda awiri ndakatenge mmodzi. Takulandirana zokula. Mawu anu ndi otani madzulo ano? Azipita. Atira? Azipita. Anyamukete? Nesafuna ndiwo. Bajalo anthu atu malamulo awo ndiona kuti ukapanga chaching'ono amatufulo watu. Oho. Koma tikakhala zibambo atiyayi ndino anthu oyipa. Chabwino. Ndi magrupu stages itu ili scochas. Kodi afika mmano kwawo. Atata anyamuke ndikupita. Ndiwapeza kuti aphulasa bwino dwako kumene koko. Nesa Zambia ndimene ilipitire Nigeria. Nanga Nigeria Egypt nkudusa pa Nigeria. Ikapita 66 apita ena. Ife ngati mabest rules nkupeza kuti zatifuta sonkomabwerako. Akatenga kwana wazibwera nawo. Ndio tasempana njira. Zikangati wanyamula minyama kunokapisa umene koko. Aha. Kodi jomoja wapempha ndikuti afuna apite nawo kumene koko. Muziwa zukulanga kuti jomoja kumene kwakwimba povozera. Nataunadi atavala mkanjo. Ataminosi. Amavala mkanjo kumeneko. Blanta 1. Alipo amene anamuimbira kapena anapanga ku senate kuma council kunena kuti ine ngati meya ndikupita kumene kapanga rwankulu wa ma council wa ma council ose malamulo ndikupita kumene kokufa mundipasa ndalama. Silinave sizinalembedwe. Wapitira za mtumba mwake tu. Chabwino. Awa sizodabwisa olo mwana wawo champitisa za Mrs. World. Hadi zacha kiliza amainda mawaje makatolokoso. Apo mwalo wa kwina. Zinthu zabwino. Chabwino. Ukana kakuna katenga maliro tusakani nakuti apite kundazimaito akanatu mazibambulu mukatenge maliro kumene. Oho. Koma izi ndi suzi akasangalale ata akasangalale ndiwo. Ndizo sadabwisa za Mrs. wakuti zija atenga mwanawo wa number 1 ansiya. Ya itsono imene ijatu kwakhudza iwowa zimene zija amapanga ndi gulu lina. Azo angazisiyeni zimene zozo. Wako wa nyumba mozi chipinda chimozi kagono ansiye. Tikuchita kuonesa tu. Kodi ngati kunoko tikudula kunena kuti President Peter Mutharika akudula mafuta ogulira mmakwachi. Nkulola kutenga ma forex azikapasa zimakuzipita mukachemerere mki. Nthawi ya musipija ananena kunena kuti Gabadinho waifikisa flames mu quarter finals pitani mukasupport. Chikala kunena kuti chabwino nali pa fourth place apena semi final mu quarter final kunena kuti apita Mutharika kupita akakhale nawo pamwambo oonelera ma quarter finals afika. China choveka. Koma zona tutane ma MP ose kukaonera ma group stages ikafika ma quarter finals atengana mafuku zimai ni ma MP ku tent ikaonera mpira. Tazimai atufulu tu. Izi sizabwino yayi. Chabwino. Iyi ndemo tukoza kumapangira mozipangira size yapa nyumba bako. Usamapangire size yazikwa. Izizo olupita Mutharika akoza kuvomekeza. Zimena mangu wa parliament. Kumane na nditu announcement wiki hata kuti taonyezera parliament ndi wiki mozi kuti kambirana zofunika zaka kambirana izi. Kunena kuti afuna anyamuka azipira akachemere mpi. Zona zozo. Misungo kumasa ino. Pepani. Amagulisa zowawa saume kuti parliament uja. Sinazione. Kuteka. Tuunike. Isizona. Amalume ndithu akaonjezere wiki tikambirane zokambira zake tipati zipita tikaonera kwa. Mm. Simoyo wabwino. Tiye ni tipire ntchito imene ziko lati tuma.
koma ndikafuna za pabanja ndete ndizigwira za pabanja wanchito watu azija za sabola tizija za zinezo size ya pabanja koma ikafika pa national level zikafika hapa chabwino ukuzonesera muntu mkati mwako kuti mulisotani ayi pepani kumwanza zikakhala zizije zimawiru chera deji zikawishwa izi zikakhaloko makazipira ho ayi sibwe simo wabwino omeno zisiye nizitu ziyende asikana lumena kulimbikira kuya kulipazili kulimaki chombo akanene nakuti panopo tifati tangi kuthekera kuna kusonera kuti mpira umene kumenyero la chitatu aonese pa MBC bayipoterekana kuti anavicha aita so afumwena ati aujeni akumulanja alimata paramount ndana chizimayachi akaduya sakuonera tu mpira otu sakuonera aonera bwanje MBC kulibeko besata imirira kumuza na mambo kuti wa information tange kutekera kuna kuli kwasona kulachi tatu atiye kaduya paramount achizimayo kwaonere mpira tange kutekera kuna kusantu kudwa aonere mpira koma kayimirire the whole minister kumanena kuti basa patifuna tipange kuthekera tipemphe nyumba ya zimayi maepilo sedizipita MCP ola MCP yonkolola kupanga zinezo MP yake ndani wa MCP osusata alole kutenga mafori kumazikira kumeno ngataita akufuna kulowa 2024 ayi chabwino no pange zinezo mkutali no ndikuthokozeni kwambiri kuchokera kumwanza zikomo amene ndithu kuchokera komwe kumwanza tulandira tu maganizo osiyanasiyana kuchokeranso kwa anthu osiyanasiyana ifeyo ntchito yathu ndionetsetsa kuti kodi mukuti bwanji chinthu ichi ndi chanu ndiye sitingakutsekeni pakamwa inuyo mufotokoza ndithu mmene timayesayesa kuti tipeze ku pamabwera ena pamonetsa manambala akunja ku South Africa kuti koma tikuvutikavutikabe kuti amenewa tiyese kuwatola ndiye mwina tione kuti kodi tiatola motani kanthawi kena ku WhatsApp nafunika ndithu ku WhatsApp kuti nawonso tapatse mpata atatu nanga si tili ndi Malawi ena amene sitili nawo ku Malawi kuno ndiye akumayimba ndithu koma kulukana komweko pamene tikupitanso kumapeto ndiye mutitolabe amene akubwera apa tione kuti kodi nkutani machitidwe ake. Muli bwanji? Tilipo tafika kuti? Komwe kutsangano? Sure. Ayi takunyadirani tikumbutseni dzina lija. Ine ndine Sicha Fumuga. Ine ndikuona kuti president watu zoganiza bwino kwambiri. Okay. Dalepeleka Republic of Malawi just because of zomwezi zama zandramas. Ndino kulisoba zikaso drama ina yokaseletsa apungu. Ndikuona kuti pano kopo saganiza bwino ya. Chabwino. Mina hata wile konvisi bwana zimayo amazi afana vichaje kuti songo fika pakamwa. Wena kuza kupangisa kuti avomere kumame ndama za kisongo bene kuvutia kuno kumalawi. Isi kama njiremeke yoyo. Chabwino. Iyo wangana zimayo amena kumaka zekwa mbili za tiko lao ndi asimena kufutikira malawi. Osa tu kuwasa wila kwa jifuwa zaki tulikile kuti akuteka unyumba ya malamulo. Kuti abile ngati ziko la waduma. Jata fulika malawa. Ena baga zika ndenda kuona malawe na kumalo kwa mesa waone. Ndiboso kusura angabile bakari mwana enda pandege. Ndama zambili pa muntu mmoja ndama zambili kwambiri. Chabwino. Ndilo la sibina ya kwenda kuyeregedwa amanda wafanga. Atitanzi yetu mapereza ja mbeu pakizambili mbele somo kwa kuponya kuishi kwa mwana makasafanza zinesha. No ndikuthokozeni kwambiri. Hello. Muli bwino? Tibwino ndi muli bwanji? Tilipo nkuti tafika. Apa parumo fika kumchinji kwa Nkhwazi kibali kameko. Kuli bwanji kwa Nkhwazi? Kuno kuli bwino kaya kumeneko kuli Longwe. Kuli Longwenso kuli bwino nkhani yake ndi imene madzulo ano. Kani iru naiva ndipo ndelo dandaulo kuti lero siniyankhulako. Mwayankhula papa. Ele kuchoyamba ndene kuti chinthu chimene ninga kambe choyambire chikayonena kuti. Ngati munapita ku chipatala cha boma kaya munapita ku pompano kapena achibalena ngati apita ku chipatala cha boma. Lero lomwe.
ndipo umaka mwina machasa amene mwakumana nawo kuti mukumanitsira ni mankhwala aboma isipopimira 35%. Kutanthauza kuti la yemwe wa 3000 kuchipata cha boma panopa ngosowa ineyo lero linali kumaliro ndipo nkufotokoza kwake kuti malimuwa anachita vilupo libo sezo kuti anakumana ndi malungo amene malungo sana kumene ndi mankhwala ndipo pofika usiku waramoyo maliona ndika lero liwozonyeza kuti mankhwala amalungo kunalibe kumeneko. Netmon nadzipa tsafuso kumeneko kuti mankhwala amalungo amene alila ndi less than 5000. Komano zibani zimene zimalamula dziko lino zikuzukuluzi zimagawa salu maboma wose 20 likalipa 29 bacha salu ko munthu wina aliyense ngati kayani wa mamuna ampatsa malaya mina salu ndi malaya amene amapanga kosi more than 15000 pomwe zimatanthauza kuti mu 15000 ya salu chamatenga ino amene malamulira dziko lino magawa anthu amene ali makakazi bani zanu amatenga mapeketi amene ali la okwanira anthu atatu. Nitonofuso nkumali yawa wanduna aza umoyo akisamelo cha wanthu zero anthu aja usopo khala chamenda papasi sadakambe kuti ife liluluka mulika kana anthu amenewa chifukwa boma simuthandiza koma lero aluwamba kuti apita kuonera mpira chifukwa lumene konkonona. Ndiye dziko limazungulira ndiye potiso na vaso kanthu kena kumene kwanena kamwambi nali kumaliro pacha chabwino amanena kuti nyumba yomanga wekha munthu wamanga nyumba jomalizo ugonamo imatheka ukugo kuphindwa kupha ndezi anafanizira nena kuti voti yovoleroka panopa yulipa anthu yawanene kuti apite kumpira apite tidayika ndife yapa atiphe tinamatinaapanga roka atipe sadala kuitse ayi koma tiwauza kuti salu zachibali zichamakhala muri pachazija ni 15000 opita mwamba. Paketi yala imene irusowa pano is less than 3000 koma la anu wosowa koma salu yachibali aliyense muno Malawi ali nayo. Ndalama zake simtenga sokwina anthu inu zomwe zatuzo zomwe limasonkazi. Ndati kumpira kumene kumukasangalala mabanja wanu ndalama katengeni. Chifukwa nyumba iyi yomanga roka yulipinda. Pepani. Tingolekezera mwepo koma alili ndziko limazungulira. Ifa ulumene firima avanta ku Malawi inu simsamala ndipo anthu oyipa pompano anthu achaina amenda babasa kemna abweza ndimakhaniki ndimakambasa bara yata. Akufuna sikisa maliro amene wacha. Kamino nchiru upito kakhana anthu amene ajawo nkwapezera pokhala upambana upita kumpira umpira masewera kaya masewera munthu umamba wakhuda ndiwo upita kumene kujako. Amenda babasoke sala jega liko salinja adalinja la yapwe ana maphunziro wawo olakwika chipa umoyo wawo so olakwika tsono mmadzirena kuti ayi ifeyo ndifakisa miro cha wanthu chisamiro cha wanthu chopita kumpira ulepero samala wanthu amene asopo okhala amene acha. Bera Malawi ambiri amene tulipa program ngati amene onera luntha panopa timango khala mbali imene ine poti ndine wachibali chakuti nisopota zimene za tisinthe kaganizidwe mpaka Malawi yokanikana tizisopota zinthu zimene zilolunjika kuti Malawi imangike. Ndoli ko sopota kuti kumene kwapite alimbikitsa mpira mambo khala munthu akhale wathazi timbothana ni mavuto amene ali Malawi. Ndikuthokozeni. Wakula amene yankhula kunena kuti salu zachibani zimakhala less more than 15000 pakerera less than 3000 koma lani wosokopsa kupambana salu zachibani anthu anabwera kalipa nyumba yomanga kalipinda zikoma kwambiri. Chifukwa cha nthawi ndikuthokozeni kwambiri kuti mwakambako maganizo anu. Zikoma. Ayi ndithu muli ndi ufulu kuidula foni tsopano. Chabwino. Amene onso ndi amene atifikitsa pa mapeto pa programu yathu chidziro chino timakhala ndi mwayi kuti mukhoza kukamba ambiri koma nthawi